ini untuk kiri kanan hidung, jadi dimasukkan seperti ini. Bude lihat tak, seperti itu. Terus Bude tidur deh. Nah, semenjak Bude pakai alat ini, Bude tanya ke Pak D, gimana semalam saya mendengkur nggak gitu. Dan alhamdulillah Pak D bilang enggak, udah enggak, jarang bunyi gitu. Kalau Bude sadar, Bude buka gitu kan, Bude lepas, jadi itu ya mungkin bunyi gitu. Tapi so far so good. Jadi Bude nggak mendengkur lagi ya.